bo YouTube ba media ni doi yo sara Tripura rajyo wo chini toisa toibi hapung hathái longga lungchi tongnai chini Bru rao no chung songbroi chini mthoh tong ou, Bru songrongma mthoh, BSCO, YBA, BSM. Bo songbroima bai khe chung message ri ni nai ou. Buskang wo chini PVTG household survey ong nai. Abo ong thing yo chini district boi ni tuiphang rao, coordinator songmo houhgra tuiphang rao tong ou, bo department ba bai khe songmo tong ou. Brao krungnai, elaka wo thanngnai, YBA no cheihnai, Chudri no cheihnai, BSCO no cheihnai, BSM no cheihnai. Chei di no para wo bini maha documents kroi pho, chorai ta tongnai rao bo ye, brao pho bo survey yo mmung soi si yag nai. Bo ong kha de no bo chung songbroima mthoh bai khe sakhlai mi. Akhe bale je je document tongphinai rao pho no, bono hahai douh douh hing ye choung ye saphi ye chung tonglai ya mani. Chung Tripura rajyo wo second no chung chini Bru rao taoh jora pho tong ou. Akhe bo second no chung tongnai himba taoh sida kamai no bo samung success, bo PVTG ni je mission complete khe kaham khe naima bo panda wo. Chung kchai ni choung bises khe chini survey taoh je chole tongnai workers rao, nang pho no bono rang khau poicha khau bai, akhe bo chini joto tuiphang tongnai rao, rang khau poicha khau bai naiphi ya mani, chung le Bru ni society no kaham khe nainai rao se, chini Bru no taoh sisa bini kchu wo tuisa ni nainai rao se ma khaphang lalai ja ye, saphihlai ya mani khe ye, bo survey no complete khe nai hing ye chung, bo BSCO, BSM, YBA, Bru songrongma mthoh bai khe, Central Committee bai khe joto no chung bo kauthai rao kchaihkhlai phi ou. Abo ye sani nimo khe bo district boi ni je tuiphang rao, brao jan jani block level, sector, para bodei khe panchayat level wo khe khupo ri nai, abo khupo rimo ni motabek no, abo dei khe no jan jani je chini families tongnai ni leader rao ba je head ong tongnai poribar ni houhgra rao document no ready khe tuisoh nai, chini surveyor rao thanng ye uaini uai thanglai soh nai jate youhmo khe uai thanngmo bai samung chá ye kam dai di dai di bo survey complete ong nai. Akhe rangkhau poicha, rangkhau poicha rao pho survey khenai rao jodi saing tongnang khe, bono kuno rang ri ni nang ya, akhe ri ye ma tongnang khe chini district level rao tuiphang tong, brao bai krungmai ou. Himba para ni chudri, BSCO, YBA, BSM, brao bai pho krung ye samai ou. Himba boro kuno rang lanai ya, orthat brao ni bere survey khemo ni klontoi sing se government rao brao bai ye sama chongpaimo bo tong ou. Khe joto no khakchang. Ang ta sisa koi sing gano ro ang, je ta obo skang tang ye thanngnai rao, nrao ni rang mai suh ya kho, mang ya kho tongnai rao pho tong ye chung khna ou. Abo rang rao le nrao joto mai pai nai, mang mi taoh khe chung bono tuiphang khe chung bo dol khrouhbroima khe chung se laha chini thing yo direct rang hahphai nai, abo rang nrao thing yo direct souh nai. Ang bai bo khe je kam pai hang jora wo le pa no tangmo thanai, abo tangmo wo se nrao mai ma mai nai bo ye. Nrao khaphang wo mai ya ma no bo ta kri di, chung ya cha laha, chini thing yo rang klái phai nai, chung abo rang no nrao thing yo tuikhlai ri nai. Basuh no.